success. Sana happy, sana good boy. Love you, baby. Oh, blow na ng candle. Dali, blow na. Okay, 1, 2, 3. Yun. Yay! Teka lang po. Saglit lang po, may isa pa pong magbo-blow ng candle. Ay, wait lang po. Dalawa pa yun. Dalawa po yun. Hindi ko po pwedeng ma-skip yun. Ate Bian? Ay, pakihawak mo si Cloud. Ate. Ay. Ayaw niyo Tawakan ko muna. Saglit lang po.